Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada, waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'asyiruhunna bil ma'ruf, fa in karihtumuhunna fa 'asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara istimewa, ajunan sè molja Kiai Haji Hasan Husain yang sangat saya hormati dan saya taati. Yang mulia beliau Kiai Muhammad Said, yang mulia Kiai Fauzi, dan juga seluruh jajaran para alim, para ulama, para masyayikh yang pada kesempatan siang menjelang sore hari ini hadir. Tanpa bisa menyebut nama jenengan satu persatu, namun sedikit pun tidak mengurangi rasa ta'zim dan hormat bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, secara istimewa pemangku Desa Kerangkeng Timur, ghi ka'dinto Bapak Jauhari, sahibud da'wah, sahibul manzil, wa sahibul farah was surur, yaitu Bapak Mahfud dengan Ibu Jumaikah, dan juga keluarga besan beliau yang mulia Bapak Abdul Muiz dan Ibu Sa'diyah. Kedua mempelai antara Ananda Rifqah Arifah dan suami tercinta Jamaluddin, dan seluruh hadirin hadirat, muslimin dan muslimat, sadhâjâ para undangan, baik tamu penyambut dari mantan binè' otabâ sadhâjâ rombongan dari mantan lakè' tanpa terkecuali sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma è kasempatan mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân saè sè tadâ' laèn tojjhuwânèpon, èngghi ka'dinto aberri' du'a otabâ nyombhâng du'a barokah dâ' kamantan sè kaduwâ, antara Ananda Rifqah sareng raka tercintaèpon ghi ka'dinto Mas Jamaluddin. Kalabân arepan samoghâ'â jhudhuwân sè kaduwâ ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' coma èpapolong, èpasaè, èpabhunga è dhunnya bisaos, tapè sampè' ka akhèrat sareng Allah èpapagghun dhâddhi jhudhuwân sè ta' asa-pèsa polè. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto tong-sèttongnga conto sè palèng samporna kadhi ponapa carana membina kehidupan rumah tangga yang menuju kehidupan sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Samoghâ'â kedua mempelai, mantan sè kaduwâ sè mangkèn èsalameddhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa noro' bunte' lalampan-lalampanèpon Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga dengan sebuah simbol yang pernah dinyatakan, "Baiti jannati," kehidupan rumah tangga Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah kehidupan laksana surga dengan penuh kedamaian, penuh cinta kasih dan sayang. Saka'dinto bâdâna mantan sè kaduwâ mandhâr bisa arassa'aghi jhughân. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Para hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir, baik sadhâjâ tamu undangan otabâ rombongan dâri mantan lakè' otabâ sadhâjâ penyambut dâri mantan binè'. Sè partama, bhâdhân kaulâ kabâgiyân tugas mewakili keluarga besar dari Bapak Mahfud dan Ibu Jumaikah, dan juga keluarga besar dari Bapak Abdul Muiz dan Ibu Sa'diyah. Sè partama, bhâdhân kaulâ ngatorraghi mator sakalangkong sarajâ-rajâèpon atas rabu bân hadir ajunan dâ' tempat ka'dinto kalabân aparèng du'a restu tor du'a barokah dâ' kaduwâ mempelai. Tadâ' laèn sè bisa èghâbây bâlessan dâ' sadhâjâ sè hadir, kecuali bhâdhân kaulâ adu'a dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aparèng bâlessan dâ' sadhâjâ ajunan sè ampon alèngghi dâ' ka'dinto tempat, sampè' acara ka'dinto terlaksana akadhi sè èkaterro sareng sahibud da'wah wa sahibul hajah. Dhâri iring du'a, jazakumullah ahsanal jaza fid darain. Samoghâ Allah sè aparèng bâlessan kalabân bâlessan saagung-agungnga bâlessan sè lebbi samporna dhâri dhunnya kantos dâ' akhèrattèpon Allah. Kadhu kalè'èpon, bhâdhân kaulâ mewakili keluarga besar dhâri Bapak Mahfud sareng Ibu Jumaikah, tor jhughân keluarga besar dhâri Bapak Abdul Muiz sareng Ibu Sa'diyah. Bhâdhân kaulâ nyo'on sapora dâ' ka sadhâjâ hadirin hadirat muslimin bân muslimat. Manabi bâdâ hal-hal sè ta' parjhughâ è ka'dinto palèngghiyân, baik dhâri pamator, dhâri tor-ator, dhâri tempat sè mungkin korang lega, otabâ dhâri sadhâjâ hidangan sè mungkin ta' begitu sesuai kalabân arebbhâ sadhâjâ para hadirin bân undangan. Saka'dinto kamampowan bhâdhân kaulâ sahibud da'wah wa sahibul hajah sè bisa èatorraghi dâ' sadhâjâ ajunan sè ampon hadir. Dhâri jauh-jauh hari, bhâdhân kaulâ, Bapak Mahfud sareng Ibu Jumaikah, tor jhughân Bapak Abdul Muiz sareng Ibu Sa'diyah, ka'dinto ingin mempersembahkan yang terbaik, tor samporna dâ' sadhâjâ hadirin bân undangan. Tapè saka'dinto kamampowan sè bisa èlaksana'aghi. Mungkin akadhi sè ampon èdhâbuwâghi sareng para alim, para ulama, "Al-insanu bit-tafkir, wallahu bit-tadbir." Manossa ka'dinto coma terro bân bisa usaha, tapè finish katantowan sè berlaku ka'dinto tergantung kasokanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ kakorangan, sadhâjâ kata'pantessan, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora bân nyo'on èmaklumaghi. Hadirin hadirat, muslimin bân ibu-ibu muslimat sè èmoljâ'aghi Allah. Bhâdhân kaulâ sareng ajunan kasempadhân mangkèn rabu è ka'dinto tempat. Tadâ' laèn tojjhuwân kaulâ bân ajunan èngghi ka'dinto kèng nyombhângnga du'a nyango'na mantan sè kaduwâ. Sè ka'dimma ca'èpon ulama èdhâbuwâghi, "Al-arusain karakibis safinah." Orèng akabin, orèng amantan, akadhiyâ Mbak Rifka Afifah sareng raka tercintaèpon èngghi ka'dinto Mas Jamaluddin. Ca'èpon ulama ka'dinto akadhiyâ karakibis safinati, akadhiyâ padâ bân orèng nompa' kapal. Orèng nompa' kapal ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, manabi ta' asango dhâri awwal pemberangkatan, maka è tengnga jhâlân ompama bâdâ kakorangan, maka kakorangan ka'dinto ta' bisa ètambâi. Pramèla ka'dinto, rabuna ajunan sadhâjâ èondhâng sareng sahibud da'wah wa sahibul hajah. Tadâ' laèn tojjhuwânèpon kèng ngemmès du'a barokaèpon. Samoghâ'â mantan sè kaduwâ ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhiyâ kalowarga sè parjhâlânanèpon sareng Allah èpasalamet, bânnè coma apolong, bânnè coma abhâreng è dhunnyana Allah, tapè samoghâ'â mantan sè kaduwâ sareng Allah ta' èpapèsa polè sampè' dâpa' ka akhèrat, sampè' dhâddhi essèna sowarghâ. Sè lakè' bân sè binè' pagghun bi' Allah èpasèttong, saka'dinto bâdâna arebbhân dhâri sadhâjâ kalowarga besar dhâri kaduwâ mempelai. Amin, Allahumma amin. Mangkana ca'èpon ulama, tong-sèttongnga acara sè wajib èhadirin ka'dinto acara mantan. Undangan sè laèn, Bapak Ibu hadirin, ka'dinto ta' èhadirin ta' dhusa. Tapè onto' acara mantan, manabi tadâ' uzur syar'i, manabi tadâ' alasan, ka'dinto haram manabi ta' èentarèn. Aponapa sabâb? Karna è dhâlem acara walimah ka'dinto bâdâ duwâ' parkara essèna. Sè partama, ad-du'a, sè nomer duwâ', wad-diyafah. Acara mantan ka'dinto essèna duwâ'. Sè partama ka'dinto du'a dhâri ajunan sè èarebbhaghi sareng mantan, sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto ad-diyafah, kaangka' sè èparèngaghi dâ' ka ajunan. Manabi acara sè laèn mungkin essèna bânnya', tapè onto' acara mantan nèka duwâ' nèka asli essèna acara. Mè' bâdâ sambutan, mè' bâdâ pangajiân kadhi mangkèn nèka kèng bu-embu aslina. Ma'lè ajunan ta' dhuli ghubâr, ma'lè lèngghi ghâllu sambil nèngalè mantan sè kaduwâ. Karna mantan nèka mangkèn èfoto èpamarè lagghu' ta' kèra akalambhiyân nga' nèka. Mangkana mantan ka'dinto kowadhina saos nèka juta'an, katoju'na saos ta' ollè 5 juta, ta' padâ bân katoju'an ghulâ nèka. Nèka nèngonè'aghi ka mabârâ' padâ nèka èngghi. Bâkana èngghi, mon mantan nèka kan laèn. Amolaè dâpa' sampè' mangkèn nèka èfoto ta' ambu sakalè. Dhâggi' maso' ka dhâlem asalènan, èfoto è dhâlem. Kalowar manjheng, èfoto polè. Ghulâ bâdâ è kanto para' sajjhâm satengnga, haram maghi sèttong mè' bâdâ sè moto. Yâ èngghi jhâ' la karna laèn potongan. Jhâ' la mantan, nèka mangkana kan èkoca' raja dan ratu, mantan. Iyâ, Bu', dâ' iyâ, Bu'. Bâdâna adhep tèmor, cèthak adhep lao'. Jadi, ghi mon abit potong sampèyan. Lagi di. Pramèla ka'dinto, samoghâ mantan sè kaduwâ ka'dinto sareng Allah èpadhâddhi kalowarga sè saè, sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Amin, Allahumma. Apa-napa mè' parlo èdu'aaghi, Bapa' Ibu hadirin. Mantan ka'dinto mangkèn bânnè coma mapolong sè kaduwâ. Bânnè coma mapolong antara Mbak Rifqah sareng Mas Jamal, bânnè. Tapè duwâ' keluarga besar, duwâ' bhisan ka'dinto mangkèn atarètan. Mangkèn antara Telaga kalabân Ghâlis ka'dinto acampo. Antara keluarga besar sareng Bapa' Mahfud sareng Ibu Jumaikah, sareng Bapa' Abdul Muiz dan Ibu Sa'diyah, mangkèn dhâddhi keluarga bhisan, sudah jadi satu keluarga besar. Bahkan, antara manto ka mattowa, kalabân ijab kobul, qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur wa raditu bihi, ca'èpon ulama, ka'dinto terjadi mahram sè anyama mahram musaharah. Mas Jamaluddin, salastarèna èakad ghellâ' sampè' samangkèn, bân saterrossa kalabân Ibu Jumaikah, ka'dinto ta' bhâtal wudu. Bâri' bhâtal wudu, ghi' du-malemma bhâtal wudu, kalabân ghellâ' adhâbu, "Qabiltu nikahaha," maka mantan lakè' ka mattowa binè' ka'dinto ta' bhâtal wudu. Mantan binè' ka mattowa lakè' ta' bhâtal wudu. Sehingga padâ bân ana' bân rèng towa. Mangkana biyasana mon bâdâ pamasra'an, kan mangkèn kebetulan èrapel nèka ma' lè ta' bit-abit. Polana sampèyan nèka kan jhâu. Mon pas sampè' dhâggi' asar, dâpa' ka compo'na kol 5. Mon pas è kanto molaè kol 5, dâpa' ka compo'na kol 6. Aslina ghulâ makè apidatoa sampè' 2 jam ta' kèra palèman sampèyan. Kan todus sè nèntènga berkat kalowar bi'-dhibi'ân. Kèng mon ghulâ apidato pas sampè' 2 jam dâpa' ka compo'na, ghulâ èpèsowè bi' sampèyan. Marghâna colo'na Holil cè' lanjhângnga èko. Arapa, Ka'? Billahi ghi' ta' ngarè' èko. Iyâ sè ngarè'. Nèka biyasana mon bâdâ pamasrahan, mon bâdâ serah terima, dâri mempelai putra, dâri mantan lakè' biyasana adhâbu sanèka. Kalabân dhâbuwân, "Bismillahi tawakkaltu 'alallah, wa la haula wa la quwwata illa billah." Bhâdhân kaulâ masra'aghina ana' bhâdhân kaulâ sè anyama Jamal dâ' kalowarga ka'dinto, onto' ètarèma dhâddhi bâgiyân dâri kalowarga è ka'dinto. Bân dhân ghulâ nyo'on, Mas Jamal ka'dinto ta' èangghep sabagai ana' manto, tapè èangghep ana' poto. Dâri mantan binè' pas nyambit kalabân dhâbuwân, "Alhamdulillahil mun'imi bi jalailin ni'ami wa daqaiqiha." Bhâdhân kaulâ narèma Al Ustadz Jamal molaè dhâddhi mangkèn dhâddhi bâgiyân kalowarga bhâdhân kaulâ. Bân akadhi sè èpènta ghellâ', bhâdhân kaulâ siap, Mas Jamal ta' èpalakowa bâto, tapè èpangowana embi'. Ta' èangghebbhâ ana' manto, tapè èangghebbhâ ana' dhibi', èko. Mon èpalako bâto, tako' bi' regghu, kèng mon èpangowan embi' kènèng pakanè lalang. Mon èangghep ana' manto, sè malè'enna tako' ghugu, kèng mon èangghep ana' dhibi' makè nyongkottaghina ta' kèra cangkolang, èko. Maksoddhâ napa? Kalabân apolong kadhi mangkèn ka'dinto. Dua keluarga besar, sè lakè' bân sè binè' mangkèn ka'dinto ri'-bâri'eng haram ajhelling, ri'-bâri'eng haram negghu', kalabân qabiltu nikahaha, sadhâjâ ka'dinto mangkèn èhalallaghi. Mas Jamal kalabân Ibu Jumaika ri'-bâri'eng bhâtal wudu, kalabân qabiltu nikahaha mangkèn ta' bhâtal wudu. Bahkan, manto ka mattowa ka'dinto ca'èpon ulama, dhâddhi mahram mu'abbad, dhâddhi mahram sè ta' bisa èleppas sampè' bilâ'â saos. Ompama bâdâ orèng alakè' abinè, sareng sè binè' pas ta' dhâddhi jhudhu ompama, maka manto bân mattowa ka'dinto pagghun ta' bhâtal wudu, bân pagghun ta' ollè kabin sampè' arè kèyamat. Sakèng dâri sekkenna parkabinan, sampè' Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Wa akhadna minkum mitsaqan ghalidha." Antarana duwâ' mantan ka'dinto bâdâ talè sè cè' sekkenna, bâdâ jhânjhi sè ta' bisa èpèsa kalabân manossa, kecuali kalabân kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pramèla ka'dinto, mantan sè kaduwâ torè du'aaghi, samoghâ sareng Allah sè la kadhung èpapolong, sè la kadhung ètakdir mangkèn, samoghâ pagghun ètakdir sampè' arè kèyamat, pagghun èpajhudhu sampè' ka sowarghâ. Sè kaduwâ ka'dinto bi' Allah ta' èpasa-pèsa polè, dhâddhi jhudhuwân sampè' bi' Allah èpalanggheng kèngèng ridhoèpon Allah è akhèrat. Amin, Allahumma amin. Mas'ala kèng bâdâ permasalahan keluarga, kabbhi. Tadâ' rèng lakè binè nèka tadâ' permasalahan. Ya, mon ghi' anyar 3 bulân tadâ', kèng mon sè andi' ana' tello' bân arè atokar. Èngghi napa èngghi? Artèna, mengharapkan keluarga tanpa permasalahan ka'dinto impossible, ta' mungkin. Cuman yang menjadi parkara sè kodhu èteliti bân kodhu èpalastarè, bânnè permasalahanèpon, tapè cara ngadhebbhi mas'ala è dâlem keluarga. Dan kaulâ salalu ngabâlâ è man-ka'dimman, mon bâdâ rèng lakè binè pas terro ta' atokara, sèttong saradda, sè lakè buwi, sè binè buwi. Mongkèng ta' buwi lakè binè, ta' kèra pas ta' atokar èngghi. Napa-napa polè la kalompo' ghulâ bân sampèyan orèng sabiyasa, nyaè bân kèyaè atokar. Kèng karo mon nyaè bân kèyaè mon atokar è lowar, èpaburu ka lem roma, tatangghâ ta' tao. Ghulâ bân sampèyan mon atokar è lem roma, acerrèng kalowar. Kapan sè binè' ghighir, pas enga' radio lambâng taon 90 rowa. Radio rosak. Kaulâ ghi' nyapo' taon 95, radio nèka mon kadhung rosak, èpakènè' sajân rajâ, èpatè'è ta' bisa. Radio, Bu. Èpakènè' rè, rajâ. Jhâ' jâ-kajâ, Lè', todus ka tatangghâ. Torot, èko. Èsoro pakènè' sajân acerrèng. Artèna, semua keluarga ka'dinto mengalami permasalahan. Yang menjadi persoalan bânnè masalah bâdâ tokar otabâ bhunten. Ngadhebbhi permasalahan keluarga ka'dinto bi' ulama èparèngè jhâlân. Orèng lakè binè, mon terro saè è dhâlem keluarga, ketika bâdâ permasalahan, maka lakè bân binè kodhu pènter nèmbhâng. Artèna, jhâ' karo jhelling jhubâ'eng salana kalèrona malolo, tapè tèmbhâng kalabân kabhâghusânna. Ca'èpon orèng Traga bân orèng Galis, jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ ojhân saarè, nèmor sataon èpaleddhuk. Jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ sèttong kasala'an, kabhâghusân nya'-bânnya' pas tadâ' arghâna sama sakalè. Mon èrosa' sala sakalè, ta' bisa, Ka'. Paha binè, terro binè, sè binè nèka samporna tadâ' kalèrona sakalè, ta' bisa. Rèng binè alakè, terro lakè sè ta' kalèro, sè cocok kabbhi, ta' bisa. Mangkana ca'èpon ulama, "Man talaba akhan bila aibin, baqiya bila akhin." Pasèra sè terro pasangan, sè terro lakè, sè lo' sala sakalè, terro binè, sè ta' kalèro sakalè, maka sampè' kèyamat korang duwâ arè, ta' kèra andi' lakè, ta' kèra andi' binè. Kaulâ serrèng ngabâlâ, mon bâdâ rèng lakè andi' binè, terro binè sè lo' kalèro sakalè, jhâ' abinè orèng, abinè bhungkana ghedhâng bhâi. La ta' kèra la nyala, jâ. Mon bâdâ rèng binè terro lakè, lakèna ta' toman sala, jhâ' alakè manossa, alakè ab-sa'ab bhâi. Kèng mon nyama manossa, ca'na sapa sè lo' sala? Èngghi napa èngghi? Saarè, duwâ arè, cocok, tello arè, lèma arè. Tapè mon la abit, la bâdâ'â bhâi, jhâ' la orèng neng-enneng. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Al-insan mahallul khata' wan nisyan." Manossa ka'dinto lakar kennengnga sala, kennengnga kalèro. Èro jhâ' sala sakalè. Apolong sèyang arè sèyang malem. Èsoro jhâ' apegghellan. Biyasa. Kèng ca'èpon ulama, torè ketika bâdâ permasalahan keluarga, tèmbhâng ghâllu. Torè, ngen-kangen ghâllu. Ketika sè lakè sala, sè binè nèka karèna. "Iyâ, tang lakè pas ta' kalèrowa sakalè, jhâ' tang lakè manossa." Tapè kan mon èkèr-pèkkèr, salana tang lakè bân kabhâghusânna pagghun bânnya'an kabhâghusânna. Èngghi napa èngghi? Rèng lakè nèka dhemmi binè, padahal binè nèka sèrè jhâ' bânnè tarètan, kèng tageppok towa. Ètalè'è kalabân qabiltu nikahaha, èghibâ ka romana. Rèng lakè ka'dinto siap matè onto' arebbhut rèng binè. Sampè' ca'èpon rèng Madhurâ, rèng lakè nèka dhâghâng ngangghuy èlmona kocèng. Bângal patè tako' binè lapar. Bânnya' rèng lakè nèka ongghâ ka Malaysia, ghâgghâr dhâri bangonan matè. Alako te'i ka Pangkal Pinang, kaghâgghâri tana matè. Majâng ka tasè' takellem matè. Pasèra sè bisa adhâddhiyâghi lakè sampè' bângal matè? Kèng tako' binè bân kalowarga è compo' ka'dinto ta' ngakan. Rèng lakè nèka mangkat ghi' ghu-lagghu molaè lem-malem, ta' tao ojhân, ta' tao panas, tengnga dhâghâ bungko', ghârighi'na dhâghâ dhâddhi pol-empol kabbhi. Kadhâddhiyân sara lako. Èngghi napa èngghi? Dhemmi sèra nèka? Dhemmi binè. Mangkana ketika lakè sala, jhâ' tèngghu sala nèttho' nèka, lho. Bhâghussa sè 2 taon arabât nèka èpakon tèmbhângaghi ca'èpon ulama. Insyaallah, ta' kèra bânnya'an salana, pagghun bânnya'an bhendherra bân bânnya'an bhâghussa. Saka'dinto sabhâligghâ, ketika rèng binè sè kalèro, orèng binè sè sala, rèng lakè kodhu tèmbhâng. Mangkana tang binè pa' ta' sala'a, tang binè manossa biyasa. Sè nomer duwâ', rèng binè pangorbananna onto' rèng lakè ka'dinto cè' bânnya'a. Ghârâ-ghârâ lakè rèng binè adina'aghi rèng towa. Bahkan ketika ampon alakè, rèng towa nomer duwâ', lakè nomer sèttong è dhâlem kata'atan bân è dhâlem atoro'. Ghârâ-ghârâ lakè, rèng binè siap ngandung 9 bulân. Èngghi napa èngghi, Bu? Siap rembi' antara matè bân odi'. Siap nyosowè 2 taon èkadhibi'in. Mon dâ-padâ ètanya'aghi, coba tanya'aghi ka nè'-binè', ngandung nèka berrâ' napa ta' berrâ'? Malarat napa ta' malarat? Sampèyan rembi' nèka nyèksa napa ta' nyèksa? Nyosowèn 2 taon ka'dinto sampèyan paya napa ta' paya? Jerreh napa bhunten? Ah, enten. Lebura ta' bi' nèka, nèka nè'-binè' nèka. Rembi' sakè' napa ta' sakè'? Sakè'! Nyèksa napa ta' nyèksa? Nyèksa! Berrâ' napa bhunten? Berrâ'! Jerreh napa bhunten? Hihi, ya, kok. Ya, ontong ta' jerreh, mon jerreh adâ' orèng èghâli sora. Kan ghârâ-ghârâ dhemmi lakè, ta' èngghi sampèyan, Bu? Bahkan rèng binè' ka'dinto, sakèng dhâri bhâghussa rèng binè', ta' wajib atana', ta' wajib bâ-kombâ, ta' wajib asapowan, ta' wajib asè-bersè roma. Dhemmi lakè rèng binè' ka'dinto abhânto polana rèng lakè' la kalowar. Rèng binè' nèka ta' andi' kawâjibhân, Bu. Atana' sè wajib rèng lakè', bâ-kombâ sè wajib, sapowan sè wajib, nyosowèn sè wajib. Mè' nyobâ rèng binè', Bu. Bâ bhunten. Nyosowè ana' nèka è dhâlem kètab bânnè kawâjibhânna embu', kawâjibhânna bapa'. Bâh, mon rèng lakè' sè nyosowèn ghu kèra kennyang, yâ, ko'. Bânnè urusan kennyang lapar, abahas masalah tanggung jawab, nyosowè ana' ka'dinto bânnè ka rèng binè' tapè ka rèng lakè'. Ca'èpon ulama, mon bâdâ rèng binè' ta' endâ' nyosowè ana'na dhibi', sacara hokom fikih ta' dhusa. Kèng sè lakè' wâjib nyarè rèng binè' laèn onto' nyosowè ana'na nèka. Hahaha, dâ' remma, Ka'. Lah, ngaranya ghu soro abinè polè, rè, Bu. Cocok jiyâ, ko'. Maksoddhâ, mon sè binè' ta' endâ' nyosowèn, maka rèng lakè' nèka wâjib majâr orèng binè' laèn onto' nyosowè ana'na. È dhâlem Islam nèka biyasa nyosowè orèng laèn nèka. Kanjeng Nabi nyoso partama ka Siti Suwaibah, budhâng Abu Lahab. Kanjeng Nabi sè nomer duwâ' ka'dinto nyoso dâ' Siti Halimatus Sa'diyah. Biyasa è dhâlem Islam rèng kènè', na'-kana' kènè' nyoso ka rèng laèn. Mon rèng binè' ta' endâ' nyosowèn ka ana'na dhibi', rèng binè' nèka sacara hokom syariat ta' dhusa, lakar ta' andi' kawâjibhân. Rèng lakè' wâjib nyarè orèng binè' laèn majâr onto' nyosowè ana'na. Kèng-sakèng dâri bhâghussa rèng binè' ghâlis, è kamma bâdâ rèng kanto nyosowè ana'na mènta bhâjârân. Apana polè nyosowè ana'na mènta bhâjârân? Nyosowè sè towa'an. Duwâ' ana'na rè, Bu. Bâdâ ana'na sè ngodâ'ân, bâdâ ana'na sè towa'an. Ta' mènta bhâjârân, pramèla ka'dinto. Rèng binè' alako bhâghus, ka'dinto kèng dhemmè lakè. Mangkana ca'èpon ulama, ketika bâdâ kata'saèyan è dhâlem sè binè', bâdâ kata'saèyan è dhâlem sè lakè', ca'èpon ulama torè padâ tèmbhâng, ca'èpon ulama torè padâ ngen-kangen, ca'èpon ulama torè padâ ghi'-ghighi'. Insyaallah, mon la padâ èna-karèna, ta' kèra pas bânnya'an jhubâ'âng, pastè bânnya'an bhâghussa antara mantan sè kaduwâ. Mon la bânnya'an bhâghussa, insyaallah ta' pang-ghâmpang terjadi sè anyama perceraian. Samoghâ'â saka'dinto bâdâna mantan sè kaduwâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', torè du'aaghi. Mantan nèka mandhâr bi' Allah dhuli èparèngè keturunan. Amin. Termasuk parkara sè bisa madhâddhi langghengnga parkabinan, ca'èpon ulama, ka'dinto ètalè'è kalabân ana'. "La tahsulur rahma illa ba'da tawallud." Kanèserra rèng lakè binè ka'dinto ta' kèra samporna kacuali salastarèna èparèngè ana'. Pramèla ka'dinto, torè du'aaghi Mbak Rifqa Arifah, samoghâ sareng Allah dhuli èparèngè pottra. Amin. Mbak Rifqa, samoghâ sareng Allah èpabânnya' pottrana. Amin. Mbak Rifqa sareng Allah samoghâ bân taon mandhâr rembi'â. Amin. Bân rembi' mandhâr kembhârâ. Amin. Mè' aghellâ' kakè, Bu. Amin, ko'. Anapa mè' kèra rembi' bân taon, Ka'? Ta' rèng mangkèn polana osom KB, mon lambâ' ta' biyasa bân taon lahir, ta' ènggi? Mon lambâ' nè bân taon rembi' mangkèn, sakejjhâ' maso' KB, sakejjhâ' maso' KB. Mon lambâ' jhâ' maso' KB. Anapa makè la bânnya' pottrana? Ghulâ toman mangghi neng HP nèka, è Afrika bâdâ orèng binè' andi' ana' 64. 64, Bu. Ghulâ mèkkèr, mon sampè' 64 jhâ' ta' osa ajhân, assim bângal to ana'na ghi. Dhâddhi kor la ghâmpang lahir, embung sehat, ana'na salamet, torè du'aaghi mandhâr bânnya' pottrana, ma'lè kabhunga'an, ma'lè mantan sè kaduwâ ka'dinto èpasamporna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân talè sè anyama na' poto. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa' bân sè bisa èsampayaghi sacara singkat, karna ka'dinto sampèyan ghi' palèmana, Ka'. Nèka sampèyan mon ghubâr dhâggi', mon asar sampè' ta' nyapo'. Parjhâlânan sanapa jam dhi kanto ka Traga? Satengnga jam, mon ta' macet. 10 mennit noro' pesawat berarti. Samoghâ'â sadhâjâ du'a sè èatorraghi, sadhâjâ pangarep dhân kaulâ bân ajunan sè mangkèn anyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala onto' mantan sè kaduwâ, antara Mbak Rifka Arifah sareng raka tercintaèpon Mas Jamaluddin, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhiyâ arebbhân sè tekka hajhât, dhâddhi lan-jhâlân kabhunga'an mantan sè kaduwâ dâri dhunnya kantos ka akhèrattèpon Allah, bân dhâddhi kalowarga sè sakinah, mawaddah warahmah, sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Amin, Allahumma amin. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ngghi, pas tutup bân du'a ghi. Ngèrèng pas tutup kalabân du'a. Samoghâ'â arebbhân-arebbhân ka'dinto sareng Allah èpadhâddhi lan-jhâlân ghâmpang dhâddhi kabhunga'anna mantan sacara khusus bân dhâddhi kabhunga'an kaulâ ajunan sadhâjâ sacara umum. Ca'èpon ulama, "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliya, Ketika bâdâ parkompolan, sè parkompolan ka'dinto dâpa' jumlana ka 40 orèng, maka dâri 40 ka'dinto bâdâ sèttong orèng bi' Allah èangka' dhâddhi wallina Allah salama ghita' apèsa. Dhâddhi mangkèn ka'dinto insyaallah bânnya' sè èangka' wali salama ghita' apèsa. Karna insyaallah mangkèn ka'dinto lebbi dâri 200. Setiap 40 bâdâ sèttong sè èangka' dhâddhi wali. Manabi 80, duwâ' sè èangka' dhâddhi wali. Manabi 160, berarti mangkèn ka'dinto empa' sè èangka' dhâddhi walina Allah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin Tuan Kholil Yasin ta' paraddhu, tapè insyaallah dâri sè èangka' dhâddhi walina Allah ka'dinto sareng Allah, sè laèn padâ ètarèma kabbhi. Amin, Allahumma amin. Mangkana bitongan 40 ka'dinto penting, sampè' abhâjângaghi orèng matè manabi bisa èpakon padâpa' ka bitongan 40. Karna bitongan 40 ka'dinto bitongan sè antara sala sèttong dâri sè hadir pastè du'ana ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna mangkèn ka'dinto bânnya', insyaallah bânnya' sè èangka' wali, bân insyaallah sadhâjâ du'a sè èarep bi' kaulâ ajunan untuk mantan sè kaduwâ èsembhâdhâni sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa, wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa rahmatan 'indal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma akhtimna bi husnil khatimah, wa la takhtimna bi su'il khatimah, waj'al akhira kalamina 'inda mautina min qauli la ilaha illallah. Allahumma allif bainal arusain, ya Allah. Allahumma allif baina Rifqah Arifah wa zaujatiha Zain Jamaluddin. Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Adam wa Hawa, wa allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Ibrahim wa Sarah, wa allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Yusuf wa Zulaikha, wa allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatal Kubra. Wa allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Ali karramallahu wajhah wa Fatimataz Zahra, warzuqhuma auladan mubarakin, warzuqhuma auladan salihin, warzuqhuma rizqan halalan wasi'an mubarakan katsira bi ghairi ta'abin wa la masyaqqatin bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya Allah. Allahumma bi barakati hadhil jalsah, ya Allah, ij'alna wa jami'al hadirina min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa jami'al hadirina min ahlis syarri wa ahlid dair, innaka ala kulli syai'in qadir. Warhamna wa jami'al hadirina idza sirna wa saru min ahlil qubur. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmadal Mustafa mursalin wa ala alihi ajma'in. Sallallahu rabbuna Ahmadal Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna Ahmadal Mustafa sayyidil wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal du'aana kama taqabbalta du'aa nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi barakati asraril Fatihah. Saka'dinto sè bisa èpadâpa' bân sè bisa èsampayaghi. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èsampayaghi, maka kabhendherran ka'dinto mutlak fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ kalèro, bâdâ sala, bâdâ lopot dâri hal-hal sè èpadâpa' bhâdhân kaulâ, Maka kasala'an bân kakalèrowan ka'dinto mornè ombâr dâri kaèndhângan bân kabhudhuwân bhâdhân kaulâ pribadi. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.